chung hinkhua a bei tak le, ka Lal Jesu'n ei hung pui ta'n tin, van dum khêl lam van khawpi nuam ah, kei lengte ding ka gual ngai cheng tawh. Thina khêl ah khawpi pani, bung thumna, ziaktu Upa Luttinthang Vaiphei. Kipâk ni pen leh lungngai ni pen. Zing ni suak tam vei tak Elena in a la mang tai. Maleh zia zingkâl a ni suak chu ama â dingin a hoi pen a, a mêl le a pha pen ahi. Zingkâl ni suak kilawm tak hung suak chu ama â dingin khawvel ah a kipâk ni pen le ahi, a lungngai ni pen le ahi ngal ta ahi. Pathian in chawldamna ding ah a siam jan hun chu a hung tung kit ngal ta. Camp a pang tamtakte chu a kiho tawl sau sau ua. Thugentupa'n thina khêl ah khawpi pani a ti kha le a um tak tak na diam? Kihelo ahi ti lawi bang a um maw? Khenkhat in, Thugentupa gen kha e, mihing hi i thi leh kichai ta hilo a hem? Thina khêl lam lam â ding ngaitua a ngai puai. I damsung â ding bawn kingaitua seng lo, a ti a holim lawi bang a tam ua. Jan kikhop kikna dâk chu a hung gi kik pai ta. Hun voptupa chun, Kuale a gen umlo in kua'n he thei ding a hem? A sawl umlo in kua'n gen thei ding a hem? ti Bible châng sim in zia gual hin chomcha a gen masa. Thina khêl ah khawpi pani chanchin hi khawvel gam tin zosia leh mitinte kiang ah puangdal dingin Jesu'n nang leh kei ei ngansia ahi. Kua i hiu em a sawltu ding? Kua i hiu em a gentu ding? ti in thugen chomcha a nei zaw in, thugentu chun hun chu a hun pan ngal ta. Thugentu dindaw ma in camp secretary chun thupuan zia gual hin a hun bawl ta. I gam sorkar thusua dungzui in i gam ua helna a khawk deu deu ziakin, zing leh zingkâl hun dâk 10 a pat in curfew kitha ding ahi tâk ziakin, camp ni ni mat ding ti kha hi thei talo ding ahi. Tu jan hi i hun tawpna diu jan chu ahi tai, ti in thu chu lamdang tak in a hung puang ta. Kikhawmte mai chu mual tha huk in a hung um ta. Thugentu chun a hun gen pan ta. Tu jan i hun tawp jan diu hi kuama a helawk i um lo gual un, thina khêl ah khawpi pani zot hun ding chule a helawk i um puau a, zia thina thu ma chu gen kik hitiu. Marka bung 16, châng 15 ti kha sim in sermon chu a hun pan ta. Unaute haw, nang leh kei in vang chanchinpha a vêl a vêl in i dong tau a, maleh zia khawpite ni chanchin hi khatvei cha le he kha nailo. Kei mi a sîngtêl in a um nalai ua, ziate chu khawpi panina gawtmun lam chu a zuan zing ui. Ziate kiang ah Jesu Khrista ei tatdawna chanchin leh thina khêl ah gawtmun leh vangam chanchin gen ding mi a kitam sâm zing ahi. Chanchinpha a hetkhâk lo ziak un meidil lam a zuan zing ui. Unaute haw, nang uh la hiu leh chu zia chanchinpha chu la he tau a, tu'hin la mawpuaknau chu gawtmun lam zuan zing ah chia dingte kiang ah puanzâk hi la mawpuaknau lian pen leh kul pen chu ahi ta ahi. Kua a hem a kuan ding, kua a hem a chia ding? Ka suapi doi takte haw, tu jan ah hi kua la hiu em a hung kipandok ding? ti ah chona a hun bawl ta. Mipite chu a thip chet chut ua, thugentu chun a hun gen zom zel a, La mit uh a la sing unla, ti in chialna a nei ta. Tu jan hi nang dingin hun pha ahi, hun lemchâng ahi. Zia gual tawhbang hun pha leh lemchâng hi thasuak kik leu chin, nang dingin hun lemchâng dang hung kihong kik talo mai thei ahi. Kuale chanchinpha puangzâk ding ah leh gen ding ah mi bang, mi hangsan, mi ginum hung kipedok ngam la um uh leh, hung dingdok un, ti in chialna a hun bawl a. Elena chu lungthim pûk gik tak nei pum in awl in a hung dingdok a, a nung lam tak ah kichu neunu chule a hung dingdok a, kuama dang a hung ding ta pua a. Thugentu chun pulpit lam zuan dingin a ko a, Pathian kiang in pauchapna a nei piak ta. Aw Pathian, mite kiang ah thu la gen ziakin ka kipâk hi. Tu zan ah hin mite dingin simmaw um tak nungâk pani la doi gual gual a mat dingin a hung dingdok ua, a dam lai nikhuateu tiamdan zil til inla, genthei haksatna tamtak a thok niu inle amau puipiak inla, nang â ding ah a damsung niteu mang zo thei ngei dingin amau pui in thahatna pia inla, Setan ma-âng ah guallel in umsak kin, a damsung niu zosia'n nang in maljawlna'n vukzui piak zing ta'n, ti in a pauchap piak a. A pauchap zaw in kikhopna chu a chai tau. Camp a pangte chu kikhen zâk in a lupna lam chiat un holimna a nei sau sau ua. Tuni tâk ah Elena a hung dindaw zing kha chu zia tawhbang ah nungâk hoi leh nei zo, lekha thiam thei hi nalai, a pa mai hi ti lawi bang a um ua. Khenkhat in, E, bangchan hun dai pua ven ti, a lawmpa tawh hung kimutua leu hemil ta ven ti, ti lawi bang a tam kik ua. Khenkhat in, Mi simmaw um pen, mi'n a daichâk vai thei bep neunu tawh mi lak lak ah hung dingkhawm nalai uh. Amaute ni thu bep buaipi ah a um zing lai un, lup hun hung hi ziakin, zingkhua chu hung vâk pai in, camp chu a kikhen zâk tau. Lianpu leh a lal. Damsung â ding ah thil kul pen mu leh chang zo in, Elena chu zingkâl bai tak in a nu leh pa kiang chu a tung ta. Kipâk tak leh tai tak in a nu leh pa chu chibai a bûk a. A nu chun, Bawi, bang thu thu la gen nau em? La camp nau ah chu, ti in a dong a. Nu, Jesu Khrista chanchin leh thina khêl ah khawpi pani umdan chanchin ahi. Kei le zia khawpi pani siamtu lei leh van Lalpa thugen zâk ding leh puang zâk dingin ka damsung ni zosia mang zo dingin ka hung kitiam hi. A nu chu a mai put a hung chuam ta. Khawvel chitna, pilna, thiamna thu dang bangma hun het be lo maw? ti in a dong kik a. Pathian thu tilo bangma ka het be puai. Ka het be ahileh chu, ma khan thina khêl ah khawpi gawtmun meidil ah um ding ka hi. Tu vang thina khêl ah khawpi ma vangam ah um ding ka hi tai, ti in a dawnhu ta. Amau nu chan kiho chu a pa'n a han het phat in a lung thuk zo lo in a hung kiko zâk ta. Khoi lam bang camp ah va chia la hem? Thina khêl ah khawpi pani a um mawng mawng lam ka he kha puai. Kei scientist ka hi, ni leh tha, âksite umna khêl chanchin le ka hi, khawpi pani tilo pakhat umna ding le ka mu kha puai. Zia tawhbang thudik lo kiziltilna ding mun ah la nu'n a hun sawl tâk mai zen chu, la nu chan un la lim uh ka mu nuam puai, ti in a hang zâk zâk ta. Chutia ginlawm lungna ah a hang zâk zâk lai tak in police khenkhat chu a in mai ua chun a hung dawk lak lak ua. OC chun, Zia hi ginlawm scientist pa in chu a hem? a hun tia. A nu chun, Ahi, bang a hem la gen nop uh? Hung lût un, ti in tai tak in a la lamtua a. In neipa ka mu nuam ui, ti in a dawnhu ua. Ginlawm chule chemical room lam a pat chun a hung pawtdok a, chibai a kibûk zaw in OC chun a thupuak chu a gen ta. La chapa Lianpu kha suangkul a pat a tai pawt zaw in, zia khawpi sung ah hin mi hausa lian pen Robin a that ua, a paisa le chêng lak 5 a lâkpiak ua. Ama lah a tunna a tâkna le het ahi ta pua. Ama a kimat masangsia chu ama thasâng ah nang ka hung mat diu ahi tai, ti in a pui tau a. Police station ah lock up in a koi tau a. Local newspaper zosia'n le Lianpu tualtha ziak in leh lût a bawl ziak in scientist minthang a pa Lianlawm chu mat ah lock up a koi ahi tai. Thilbawl khial tu lianpu chu mat ahi masia thadaw lo ding ahi, ti chu a hun sua tau a. A gam pumpi chu a hun zel suak pai ta. Gitlona kêm ah a um zing lai in, lianpu ngei inle zia thu chu a la he kha ta. Zia gual hin a kingaitua ta: Ka sen ka tui ah ei la chawiliantu ka pa, nausen tui sik ka hi lai a pat ei la sawmdawltu, sum leh pai hawl thei ka hi ah ka taksa ka mamaw ei petu ka pa, i gam pumpi in a thiam ziak ah a ngaisan uh leh a chawisan pen uh, kei ziak ah migilo pente koikhawmna mun ah a koi ahi tâk mai zen chu aw, ka pawna taluai, ti in a kingaitua ta. A bang hileh ka pa pawtdawna ding ahi phot leh, kei va kisurrender mai ta'ng ka, ti in gitlona mun ah pat chun thupukna siam in police station lam chu a zuan pan ta. Police station chu a nai ma ma ta. Thakhatpi in kum 10 masang lai ah a lawi ngai ma ma ziang a lal tawh a kituak phut tau a, chibai kibûk in, I kimutua lona le a sawt ta, chawmkhat holim hiti, ti in lampi kei a thingbul nuai ah chun a holim tau a. A lal: Lawm, kum 10 sung i kimutua lo sung ahi bang gual na na la sêm sek em? Lianpu: Ka nasep thupi pen chu gûkchâk, zu dawn, damdawi nêk, mi suam, thisan sua ahi mai hi, na dang ka sêm gun puai. A lal: Damsung hun chawmcha hi zia gual ah chu la mat in kipâkna leh limna um thei ding a hem? Lianpu: I kikhen a pat khan zia gual ah hin ka hun chu ka hung mang to ta, kipâkna leh limna vang ka mu puai. A gûk ah sum tamtakte ka mu uh leh ka launau a sâng zaw chek a, mitphet kâl khat cha hile lungmuanna ka mu theilo ahi. A lal: Ka gual ngai pen leh hoi pen la la hi, i neu a pat in i la kipawl to a, ahinla nang in zia gual ah kipâkna leh lungmuanna neilo ah la hun la mat zing chu ka ngaitua in lawm, ka pawna taluai. La nasepte chu hun haisan mai inla, malai kipawl gual khan kipawl hitin, thina khêl ah khawpi pani chanchin gen in chia mai hiti. Lianpu: A lal, la thugen chu a dik ma mai. Kei le gitlo hi haisan ka ut ma ma ta, maleh hai thei ding gual ka hi talo ahi. Tu'hin hung hai taleng ka gitlona hi a tam vâl talo ta. Kuama ei mu nuam leh ei ngaina um talo ding ahiu a, dam a suakcha diak lo ding ka hi tâk ziakin, chawl um thei talo in, gitlo deu deu chu kei â ding ah a damdawi pha pen chu ahi mai ta ahi. Tun vang ei hingtu ka nu leh pa tiang inle ka thi chu ei doisak zaw tau a, ziak ah chun gitlona tawp ka suk chu kei dingin a pha pen chu ahi mai tai. Lawm, gitlo vang ka khop tai, ahinla ka hai thei ta puai. A lal: Lawm, gitlo hai thei talo ding ah la um tâk ziakin ka lungthim a sunuam lo ahi. La haisan thei tâk lo ding ahi chun, thuvaithâk khat ka gen nuam ahi. Kuama'n hun hepi lo in hun ngaina lo maleu le, Jesu'n a hun hepi ahi. Migilo pente ahi Jesu'n a hepi chu. Lianpu: Lawm, ka kipâk taluai, kuama ei hepi ding um talo hi'n a ka la ti ahi. Ei hepi ding um nalai ahi chun, la kiang in hi thei dang bangma ka nei puai. I kikhen ding kuan in zia paisa chêng 5000 hi a la kimat ta'n, ti in a pe ta. A hung dingdok gêl ua, chibai kibûktua in a kikhen tau. Lianpu chu lampi in a kingaitua a, kile kik mai ding ahi ta dia aw, ti in maleh kiawi ma ma lo in police station lam chu a zuan lut ta. Policete chun a gâlmu phat un dâk khen in a man ngal tau a. Lianpu chu a mat zaw un, a pa chu thadaw in a pawtsak ngal tau a. OC chun, La chapa La ho nop chun kam khat kam ni in ho thei inla, ti in a pa chu a genpiak a. A pa chun, Gen ding bangma ka nei puai, thina hânsia luakhum ding tilo chu gen ding ka he puai, ti in a taisan ta. A lal chu lampi in a kingaitua zing a, a chia zing lai in ngaituana zia gual ah hin a hun nei ta. Ka lawi pha ma ma hi ziang le le, hepina leh ngainatna ei nei ta pua'n a, ti ka ngaitua ahi. Maleh zia gual tawhbang tiang ah ngainatna ei la neina lai ah paisa le zia zat zozai ei piak zing hi chu aw. Khai, mi pha leh mi dik gual pha tampi le ka nei a, kochuam tamtakte le ka nasepna a um tho u. Maleh zia gual ah hin ei pia ah kuama a um pua a, mi gilote'n le amau hepite â dingin a phau ti Bible in a la gen hi vang a la dik ngut ngei chu ahi hi aw khai, ti in a kingaitua a. Zia gual hin a ngaitua be zel a, La unaute bep chibai la bûk uh chun, mi gilote sâng ah la phat zawk diak nau bang a hem um? Sedawl mite leh mi gilote'n le zia gual ma chun a bawl ua, mi gilote'n le amau hepite chu a hepi tho ui, ti thu hin a lungthim a sukha ma ma ta. Ka lawipa Lianpu le mi gilo tawpkhawk ahi, mi zosia â ding ah mi lau um leh mi kichâk um ahi. Maleh kei a lawipha ka la hina ziak ah paisa zia zat zozai ei piak ziang vang a lamdang talua, ti ah a kingaitua zing lai in, tulai Khristiante hinle chu bawlhoi leh sêmhoi a kisana chu mi gilo khat le pha zo lo kihi ding ahi ti ngaitua kawm kawm in lunggelna na tak pum in a in lam a zuan ta ahi. Nu leh pa kiang ah chanchinpha. Lianlawm chu lockup ah pat in lam chu a zuan ta. A zi leh Elena chun beidong tak in a la tuak zing sek ua. A zi chun, Lianpupa, la hung pawt ta maw? Ken lah hing a kimu kit talo ding i hem ka la ti man a. A leh Lianpu chu bang gual dinmun in a um em? Lianpunu, la chate chanchin hi ei dong sau nawt tak in, ti in insung lam ah chun a lutsan ta. Ngaituana zia gual hin a hun nei ta. Damsung khawvel ah ka kinepna pen ka chapa, zia gual lawm lawm ah zachatna ei piak mai tâk zen chu aw. Khawvel hi a hoi thei pen leh a nuam thei pen in kimang hen la, hileh tha leh âksi khêl ah khin le bu hang kisia hen, ti ah kiguanggal lai tak ah, zia gual thil ka chung ah a hung tun zing tâk chu aw khai, ti a kingaitua zing lai in, Elena chu a kiang ah lût dingin a ko lût a, holimna zia gual in a neipi ta. Elena, la u la hi ti mai ahi ta, tu'hin ka kinepna um sun chu nangma la hi tai. College hoi tak in kai inla, lekha hoi tak in sim inla tin, khawvel pumpi mithiam minthangte lak ah la min a hung chuan ding chu i ngaitua ding uh ahi ta hi. Ka thu lo in vang bangma la toi theilo ding ahi, ti in a hil ta. Lungngai mêl leh lungkham mêl tak in a nu leh pa kiang ah chanchinpha. Lianlawm chu lockup ah pat in lam chu a zuan ta. A zi leh Elena chun beidong tak in a la tuak zing sek ua. A zi chun, Lianpupa, la hung pawt ta maw? Ken lah hing a kimu kit talo ding i hem ka la ti man a. A leh Lianpu chu bang gual dinmun in a um em? Lianpunu, la chate chanchin hi ei dong sau nawt tak in, ti in insung lam ah chun a lutsan ta. Ngaituana zia gual hin a hun nei ta. Damsung khawvel ah ka kinepna pen ka chapa, zia gual lawm lawm ah zachatna ei piak mai tâk zen chu aw. Khawvel hi a hoi thei pen leh a nuam thei pen in kimang hen la, hileh tha leh âksi khêl ah khin le bu hang kisia hen, ti ah kiguanggal lai tak ah, zia gual thil ka chung ah a hung tun zing tâk chu aw khai, ti a kingaitua zing lai in, Elena chu a kiang ah lût dingin a ko lût a, holimna zia gual in a neipi ta. Elena, la u la hi ti mai ahi ta, tu'hin ka kinepna um sun chu nangma la hi tai. College hoi tak in kai inla, lekha hoi tak in sim inla tin, khawvel pumpi mithiam minthangte lak ah la min a hung chuan ding chu i ngaitua ding uh ahi ta hi. Ka thu lo in vang bangma la toi theilo ding ahi, ti in a hil ta. Lungngai mêl leh lungkham mêl tak in, Ka mang nuam a, ka awi nuam ma ma hi. Maleh he pa, ei hepitu ka Lalpa mawng in thina khêl ah khawpi pani chanchin gen dingin ka la kitiam ta. Pathian ma-âng ah ka kitepna chu la nung lâk kik thei ka hi ta pua. Ka kitepna chu ka sukpi tin ngei ding chu ahi ta ahi, ti in a dawnhu ta. A pa chu a lungna ma ma ta. Thina khêl ah khawpi pani chanchin chu ka kiang ah tu khêl gen gen nawn tak in, ti in a vau ta. He pa, zia thu gen zâk ding ah chun ka la kitiam ta. La lungtuak lo leh thumang lo ka hi tâk chunle ei ngaidam ta'n. Ka thugen zâk ding thu chu ka nu leh pa kiang in gen masak pen chu ka nuam ahi. Awsi leh lungnatna mai tilo chu Elena in a mu ding um lo maleh, hangsan tak in Jesu Khrista chanchin chu a nu leh pa kiang ah chun a gen pan ta. Ka nu leh pa, ei hingtute ni, tuni hin zia thu hi genlo thei ka hilo ahi. Kumtuang gawtmun meidil ah la lût lona ding un Jesu Khrista hi Lal leh Hukdampa ding un pom mai ta un, ti in a gen ta. A pa chun, Ka chanu, zia thu chu la gen zing ding leh, tuni kipat in zia in ah kipat ah hin pawt ta'n. Zia tawhbang khawpi pani umna ding mun chu ka mu kha pua, gel le ka geldok kha ngai puai ka ti hilo a hem? ti in a vau ta. A nu chun, Bawinu, gen gen da mai ta'n, nuam tak in la pa ti dan dan in um mai zawi tiu. Elena in, Nu, la thu uh chu ka ngainuam ma ma a, himaleh le, van siamtu leh thina khêl ah khawpi pani siamtu ma-âng ah ka thutep chu pêl thei di gual ka hi ta pua. Ama thu chu mang dingin um mai zaw ta'ng ka, ti ah a thugen chu a pa chun a het in lungna ma ma in, Tuni pat in in ah kipat in pawt ta'n, ti in a sawl ta. Vaiphei tawng sung la nam chawisâng in, la nam chawisâng.